Aue te fefe o au le mua ma le muli o le ola nei lava. Sa au woti o te ola lava e whaavavau. Na fōa ina mai e le lii. Ua ave se ina e le lii. Ia wha manuina le suafa o le lii. Le o tie o fea o iailo tui. Le tunga maue o fea o iailo manu malo. Ai wha awhetai i le atua. O le na te fōa ina mai le manu malo ia te tātou. Tālulo tātou ali i o Yesu Kiriso. Ia, tāmanu mole. And just let go of yours of it, so it becomes on 3 you're going to lift and hold it. 1, 2, 3, lift. Hold, 2, hold, slowly release. Good balance. Wa no le pule tonu le tua ilo na lofa tu no tele. Wa ve na tua ia te ia le nganga o lo tātou tamanei. O lea watu ina tua ilo na tino ile tu ngamau. O le ele. O le lefu ile lefu. Ma le fuefu ile fuefu. Tātou te tele tonu ma matua wha moe ile toe tu ile ola wha vavau. O no lo tātou oli o Yesu Kiriso. O le na te liua o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e whaatatau lo na tino mātangofie. E tusa ma le mana na te mawhaia. O na whaato i lalo i nai o mea uma ia te ia lava. Le Kiriso e. O oe o le tupu mamalu. O oe o le atua whaavavau o le tama. Na e manu malo i le ti ngā o le oti. Na whaava no ina le oe o le malo o le langi mo tangata whaatua malava. A muia e uoti. O e uoti o ile alii. O lea lava o feta lai mai eile nganga. Ina ua lato malo lo ia lato ngā ruenga ti ngā. O le mea lea ua lato i luma ai o le nofo alii o le tua. Ua lato au na fo ia te ia ilo na malu le au malapo. O ana au na fo. Lato te au na ia te ia.
Latou te vavai atu fo'i ona fofoga. E iai fo'i o latou muaulu lona suafa. O le au tatou tatalo o le atua silisili ese. O le maliu lo walo Yesu Keriso. Na whāto'i lalo i nai le oti. Ma lona malolonga i le oli o le sanga na whapaia i nai tu ngā mau o tangata paia. Ma lona toe tu mamalu. Ua au mai ai le ola ma le ola atali le malamalama. Whātou te ole atu. Ia e talia mai la mātou whawhetai le lava. Ono le nā mānu mālo i le oti ma le tūnga mau. Na ia saunia mo i mātou mai lātou uma ua mamoe lo na suafa. Ia e tāo fia i mātou le māwhetanga whawavau. Whaatasi mai lātou uma o e wasi o mia la wa fio i le langi. Ina ia whaatasi ai mātou maia o le toe tū ma le ola. E o leo lo soifua pea. Ma o lo pule au au whaatasi ma la wa fio. Ma le nganga pa ia. O le atua to atasi e whaavavau e le aise ngā taanga. Amene. O le au tātou pe pese e le pese o le au whātutua kerusiano manu malo. Amalmotupunga. Talo whauso e to whaina oe. Ua tau le itu o e malolo. Mai le tua lo sili lava i mea uma e manatu iai e leo inai o outou loto a toa ma o outou mafaufau i le poto ma le alofa o le atua ma lona alo Yesu Keriso lo tātou olii i le malemanuia o le atua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia e ia te outou pia lava ia so uma e le au noa. Amen. O wha, ingia, manuia lau malanga. We'll see you later. Dai. Kalau ku le pengoa, teman. Kenapa tengah fight? Ya kau bela misi mun. Fight. Love you. See you again. I'm for you again. I'll be here tonight. It's gone to a bit of place. Drink some ginger beer. Yeah, ginger beer. Ginger beer. We're going to have ginger beer. And you want one? Yeah.
This is your teacher, one of your friends. You can win these. I think we need to check Weaver and no boxing no, don't listen to me. Don't listen to me. I can't tell you. It's got a beautiful day today. The sun is shining right from there. It's winter. Yeah, Nicki Minaj with the camera. Yeah, but you can jump on the bus. Because we're going
There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen the sweetest of loves, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. So Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, that is what I want to be overcome.
your hands and worship Him right now. Oh, come flood this place. Come flood this place. Let your presence fill this room right now. Let your presence fill my life right now. Oh, let your glory fill this room right now. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become
violate.